Siapa? Bintang film Hongkong. Hongkong. Lu siapa? Si Lin, si Lin. Hah? Si Lin. Lim Kampai? Lin, Lin Kanpai cucunya Nona Gemuk. Bukan. Ini mah Hongkong punya silat. Lu kayak siapa, Man? Silat. Ateng. Hah? Ateng. Jadi bagong, bagong. Karena Mat, Mat, Mat. Ayo. Romanya tabang gua kayak si Lin nggak? Lin mana? Lin, Lin mana? Lin yang musuhnya Yoko. Iya. Jet Li. Jet Li. Jet Li. Jet Li apa Jet Pam? Tampang gua romanya kayak jenggot ula. Jenggot naga. Jenggot naga. Silat. Iya. Bang, bang, bang. Pokoknya mirip gua udah, Mat. Pokoknya gua paling menang. Saya mirip siapa, Bang? Lo? Wah, kunyuk itu kayak kunyuk hutan. Tebak, tebak. Siapa tebak? Mirip siapa lu tuh begitu? Ikan lumba-lumba bukan? Gimana artisnya mukanya begitu? Ateng. Siapa? Ateng. Ateng. Itu yang sepeda TVRI. Yang selama minggu. Ateng, Ateng apa mulutnya kayak jambu? Ateng jadi bagong. Iya. Gua baru inget yang tiap minggu keluar. Oh, bagong. Lu mirip Ateng. Ah. Ya tapi mukanya sih mulutnya hampir sama. Cuman awaknya lu kalah gede sama dia, Mat. Hah? Lihat gua dong. Iya, Mat, Mat. Pokoknya kalau gua aja udah mirip Ah. gua paling menang. Pokoknya Mat lu, Ah. jangan kata kalau pesanan lu bagi. Iya dong. Gimana, Mat? Hah? Kira-kira romanya gua kalau pacaran si Lin sama siapa pacarnya, Mat? Yoko. Yoko. Lah masa si Lin sama Yoko lah ngadu anggar. Si Lin. Wah, kan? Keren kan, keren kan? Ini apa lu? Jenggot naga. Ke Cina mabok lu. Kan kita mau kontes bintang, jangan bintang film, jangan sampai Kontes bintang juga yang bener. Lu kalau begini Rin, mendingan gue berhentiin dulu, Rin. Lah, enak aja. Alis lu pakai ke atas begini kenapa? Ini bintang film Tiongkok. Hongkong. Hongkong, Hongkong. Siapa? Bintang film Hongkong. Hongkong. Lu siapa? Si Lin, si Lin. Hah? Si Lin. Lim Kampai? Lin, Lin Kanpai cucunya Nona Gemuk. Bukan. Ini mah Hongkong punya silat. Lu kayak siapa, Man? Silat. Ateng. Hah? Ateng. Jadi bagong, bagong. Lu jangan nangap begitu kayak kera. Lah kalau mau kayak kera lu. Habis Mamat memilih siapa coba? Kalau- Bintang nggak ada yang kecil, hah? Ada. Nggak ada. Ada bintang yang kecil. Ada bintang anak-anak. Kagak beken. Iya kan? Bener. Pokoknya lu paling kagak Ateng. Nah, kalau di penjuragan kan mau ikut. Ikut. Juragan kalau ikut jadi lu bakal jadi apa yang pantas? Ya, jadi apaan? Bedung, bedung. Hah? Enggak. Maling, maling. Maling gerbong. Oh, kaleng gerbong jadi pikul. Oh. Yang sini gede, sini gede. Gede. Iya, yang pikulnya kecil. Oh. Yang pulang ke sonoin. Oh, iya. Pantas, pantas, pantas. Emang ada bintang tukang kerupuk apa? Ada. Dan. Kalau begitu gini, Hah? kerupuknya lu berdua. Ya. Enggak. Yoko mah pokoknya kerjaannya megang pedang. Pedang. Megang pedang. Siapa musuh datang disabet. Cus. Lu megang apa? Ateng. Ateng mah. Megang ini. Ngangkat celurit. Hah, Ateng megang gituan. Terus si Ateng mana? Ateng nggak megang apa-apaan. Apa? Apa megang apa? Ateng kekemben. Ateng mah Nggak bukan pegang apa-apaan Ateng. Ini yang di pinggang. Yang di pinggang itu mah bukannya celurit, bego. Bukan, tolol. Ambet. Wah. Wah. Ambet lagi. Itu yang kayak sini nih, yang Ah, sini pakai nih. Yang kelonong-kelonong. Yang kelonong-kelonong. Kalung, Ah, iya, pakai ini piring kaleng. Piring kaleng. Itu yang sering dibawa tukang itu yang kayak anak sampi kelonong. Kelenengan. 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 Keliningan, keliningan. Keliningan. Lu mau angkut di leher keliningan? Kuat apa lu? Berat begitu? Kuat. Berapa orang keliningannya? Keliningan ada satu dong. Juragan payah juga sih, Mat. Payah nih. Pengen menang kagak ada. Kagak mau Enggak ini kagak mau berusaha. Kalau pengen menang usaha dong cari kan. Apa? Apa? Diam lo. Lah, enak aja itu orang boleh beli. Enak aja itu. Orang boleh beli itu ya. Ini juga sama dia. Orang. Ini jajannya belum rapi nih. Masak gua kapan? Masa Yoko disuruh masak? Ini gara-gara masak. Yoko masak. Iya nih. Ini Nah, Orang boleh beli nih. Lah, masa Yoko disuruh masak? Ayo. Masa Yoko disuruh masak? Masa Yoko disuruh masak? Balik lagi. Selamat. Jenggotnya, ini punya gue ini. Masa jenggot naga disuruh masak? Ayah, kuno. Wah. Orang ngeri bintang kita kagak makan jadinya. Terus, ini, foto nih. Foto nih, berapa ini? Bahasa ini bahasa. Habis dah gagal gua dah. Oh. Bahasa ini. Kehujanan dari luar nggak dibuka aja, sampai bawa ke dalam-dalam. Ya, hujan dulu. Ya hujan emang lagi waktunya mau diapain? Dibilang megang payung, gua kagak bisa, apalagi megang senjata. Nah, ini namanya. Ah, ini Pak. Nah. Lah kayak jamur bulan. Bener-bener. Kan beli payung di bang nutup, gua kagak bisa. Emang pintu pakai ditutup. Berapa? Tutup bener. Tutup benar, tutup benar. Nah, ini Pak RT. Rencana saya, ini hanya gambaran saya. Lah panggung gua diremes ya. Apa ya? Itu gambar panggung, ukuran panggung nanti. Buat kontes bintang, mirip bintang. Panggung. Lah dikucek. Nih, harus. Nah, di sini maksudnya ini buat artis-artis kumpul. Ini ya ini kamar rias, ini kamar salin. Ini lampu kedip. Langsung kemari. Di sini nanti tiang bendera naik kemari. Begitu layar ditarik, kamera on. Ini kita bikinnya di mana nih? Soalnya lapangan bola. Ini lapangan voli nih kan? Ya. Panggung buat kontes mirip bintang. Ini kantor kelurahan. Nih, di sini kan kantor kelurahan. Panggung. Lah iya. Panggung. Ini lapangan voli. Gitu. Kalau panggung gimana? Gimana sih? Lah kalau panggung begini kan, ini begini penuh ini. Nanti nama gua di mana? Kok namanya ada yang nyangkut di situ? Nama gua sini penitia penyelenggara. Inilah gua. Pengen amat nyongol sih. Nama gua kagak ada di situ, gua kagak mau dalin. Oh, nama apa di kelurahan ada? Ini atas undangan nama siapa di Indonesia? Nggak usah kemari-mari. Nama. Ya, gua bakar panggungnya kalau dia. Nanti namanya di sini di belakang. Nama gua yang gede di situ. Panitia Pak RT macan kampung bengek. Nah, Oh, nggak kena, nggak bisa. Ini ketutup layar di sini. Jadi nanti Pak RT kalau emang layar jangan pakai layar. Jangan pakai layar. Kalau pakai layar nama gua kagak kelihatan. Nah, dia susah awas ya. Nih, RT bolot, macan kampung bengek. Nanti saya bisa bikin. Macannya taruh macannya. Macannya, macan biar makan bodong. Nih di sini nanti Pak RT namanya di sini nih nyangkup. Cantumin aja. Kelurahan. Coba lu bikin dulu. Nih coba. Coba lu bikin dulu, gambar dulu. Oh, di sini tuh. Nih, Tuh. namanya nih, namanya tuh. Nama dia. Itu. Nah, Tuh, terus. terus. Jadi ada jangan takut. Di sini tuh. Ya panggung bolong. Ya goblokan lagi. Lah panggung disoek. Coba. Coba gimana jadinya dah? Ini rasanya panggung. Jadi kita berantem nih. 812 cukup 812. 812 kecilan. Lebar. Ya. Ya, lebar. Heeh. Ini tiang nih, sini tiang, ini tiang. Iya. Iya. Yang penting bagus, biayanya ngemadain. Layar ini nih maksudnya nih supaya ini lampu kemari dapat kemari Pak nih. Ini lampu kedip ini dulu, ini lampu kedip dulu. Ini lampu nih. Lampu nih. Di sini lampu. Di sini nama gua nih lampu nih biar kemana nih senter ke nama gua. Ya. Biar yang lain nggak senter nama gua tuh harus di sini. Lah main aja sendiri, biarin jangan ngikut. Lah jadi penting nama sama pemain ya. Ya udah pakai biaya lu aja dah. Ya udah pakai nama aja. Ayo terus. Oh, iya. Biarin daripada Daripada nggak jadi mendingan nama dia pasang cuma cari. Yang nonton cuma lihat kan cuma kagak kan namanya. Penitia, penitia di sini di atas nih, penitia nih. Ada bakul. Penitia tuh. Gua ngerti budak aja mati lah. Oh, kata bolot macan, macan. Macan kayak kucing kayak bodoh. Ini panitia Pak RT bolos, tolong sip. Ini macannya di bawahan aja nih macan, macan kampung bengek. Ayo tuh ngadak dulu ayo. Nih sini macannya nih, macan tuh, macan kampung bengek. Camat aja kagak ngedir-ngedir amat. Macan kampung bengek. Itu yang lain mah mereknya kecil-kecil nggak apa.